Sakantikon rimchaksotaia. Da·alba anga na·simangna gital update-ko ra·bataiaha. Uan ong·enga gital recruitment. Da·al update ka·gipa uan. Anga na·simangna zoom ka·prete mesokatenga. Uan Government of Meghalaya, Office of the District Medical and Health Officer cum Member Secretary, District Health Society, South Garo Hills, Baghmara. Baghmarani manderangna uan namgipa news-ba ong·enga, namgipa koborba ong·enga. Na·simang jemangan interest ong·achim, na·simang aro jemangan qualify ong·achim, na·simang apply ka·na gita man·aigen. Uan exam dongja, mamung dongja, direct interview ong·aigen. Direct interview-na na·simang maiko dakna nanga, sabarangde ma·sijanaba dongamo. Anga na·simangna details-ko uiatgen. Post-ara, post name-ara IPA Manager cum Accountant, post ge·sa donga, 20,100 monthly, per month. Dakemnang ianade poraiani gadangara M.Com, B.Com dakgipa ong·na gita nanggen ne. Aro place of posting-de uan Baghmara. Uan accountant, number 2-ba accountant, iaba post ge·sa donga, 12,000 per month, iaba M.Com, B.Com dakgipa ong·na gita nanggen. Sibari Hospital-o. Dakemnangde, da·ode accountant cum consultant, 10,000 per month. Uaba B.Com, M.Com dakgipa ong·na gita nanggen. Dakemnangde uade Chokpot Hospital ong·gen. Dakemnangde number 4-ara casual worker, one post donga. 6,000 man·gen japrako, 6,000 per month. Unade class 8 pass-san ong·aigen. Uaba Chokpot Hospital-on ong·enga. Dakemnangde na·simang ia walk-in interview-nade na·simang standard form-ko ra·enba na·simang an·tangni nanga poraiani gadang, poraiani certificate-rang aro de pilak nanga documents-rangko aro photo-rangko attach ka·enba na·simang standard form-o attach ka·chapenba na·simang ia District Medical Health Office-o na·simang Baghmarao na·simang form-rangko submit ka·na gita nanggen. Uan 28-na skang na·simang submit ka·na gita nanggen. 28 tarikode walk interview ong·ainok, walk-in interview jokana 11 bajioni a·bachenggen interview-de. Dakemnangde da·alni video-de iasan ong·aia, dakemnang nisenggipa sakantikon mitela, dakem next update-o na·simangna dingtang dingtang recruitment-ni gimin anga uiatgen.